Ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni, abale anga nonse, pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero Lachiwiri la mulungu wachiwiri mu nyengo ya Advent. Komanso lero dziko lonse lapansi likukumbukira maufulu a anthu. Nchifukwa chake lero pa dziko lonse lapansi anthu amalitchula kuti Human Rights Day. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya, mutu 40, kuwerenga ndime ya 1 kulekeza ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Isabel Maluwa kuchokera ku St John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu 18, kuwerenga ndime ya 12 kulekeza ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingo kuchokera ku Child Jesus Nankunda Minor Seminary mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Atonthozeni mtima, atonthozeni mtima anthu anga, akutero Mulungu wanu. Muwalankhule mofatsa anthu a ku Yerusalemu. Muwawuze kuti nthawi ya mavuto awo yatha, machimo awo akhululukidwa. Ndawalanga mowirikiza chifukwa cha machimo awo. Kukumveka mawu akuti, "Konzani njira ya Chauta mthengo, lungamitsani msewu wa Mulungu wathu m'chipululu." Chigwa chilichonse achidzaze, phiri lililonse ndi gomo lililonse alitsitse, dziko lokumbikakumbika alisalaze, malo a zitundazitunda awasandutse zidikha. Motero ulemerero wa Chauta udzaoneka, anthu onse adzawuona. Chauta mwini wake ndiye wanena zimenezi. Kudamveka mawu akuti, "Lengeza." Ine ndidafunsa kuti, "Kodi ndilengeze chiyani?" Mawu aja adati, "Ulengeze kuti anthu onse ali ngati udzu. Kukongola kwawo kuli ngati maluwa akuthengo. Udzu umawuma, maluwa amafota, Chauta akawuzira mpweya wake. Ndithudi anthu sasiyana ndi udzu. Udzu umawuma, maluwa amafota, koma mawu a Mulungu wathu adzakhalapo mpaka muyaya. Kwera pa phiri lalitali, iwe okalengeza uthenga wabwino ku Yerusalemu. Ufuwule kwamphamvu, iwe okalengeza uthenga wabwino ku Ziyoni. Kweza mawu, usaope. Uwuze mizinda ya ku Yuda kuti, 'Mulungu wathu akubwera.' Zoonadi, Ambuye Chauta akubwera kudzaweruza mwamphamvu ndipo akulamulira ndi dzanja lake. Akubwera ndi malipiro ake otsogoza mphotho yake. Adzasamala nkhosa zake ngati m'busa. Adzasonkhanitsa ana ankhosa ndi kuwakumbatira, ndipo adzatsogolera bwinobwino nkhosa zoyamwitsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga Woyera monga adalembera Mateyu Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, "Tsono mukuganiza bwanji? Munthu atakhala ndi nkhosa 100, imodzi nkutayika, kodi sangasiye 99 zija m'phiri nkukafunafuna imodzi yotayikayo? Ndithu ndikunenetsa kuti atayipeza, chimwemwe chake chokondwerera imeneyo chimapambana chikondwerero Chokondwerera zina zija zimene sizidatayike. Chonchonso Atate anu amene ali kumwamba safuna kuti ndi mmodzi yemwe mwa inu, mwa anawa, atayike. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba aja akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, ndipo inu ndine tikudziwa kale kuti buku la mneneri Yesaya linagawidwa mu zigawo zitatu. Chigawo choyamba, chimene pachizungu amachitchula kuti First Isaiah, chimatipatsa chapter 1 mpaka chapter 39. Chigawo chachiwiri chimatipatsa chapter 40 mpaka chapter 55, chimachitchula kuti Deutero Isaiah. Ndipo chigawo chachitatu chimatipatsa za zimene analemba Trito Isaiah. Chigawo choyamba chija chimalongosola za zimene zimachitika ku Yerusalemu pakati pa Mulungu ndi anthu ake, ndipo chigawo chachiwiri chimakamba za moyo wa Ayuda ku Babuloni, ndipo chigawo chosiriza chimakamba za moyo wa Ayuda atabwerako ku Babuloni kuja kumene anapita ku ukapolo. Mawu athu amene tawerenga lero, mawu athu oyambawa, tikuwatenga mu chigawo chachiwiri cha buku la mneneri Yesaya. Ndipo mawu amene ayambirira pamene timawerenga lero ndakuti athunziseni, athunziseni, athunziseni ndithu mtima anthu anga. Comfort, comfort my people. Kodi Mulungu akunena kuti anthu ake athunzisidwe mtima chifukwa chani? Anthu ake akuyenera kuthunzisidwa mtima chifukwa chakuti poyamba anali anthu osamvera, samafuna kumva mawu a Mulungu, samafuna kusata zimene Mulungu amafuna, samafuna kusatira malamulo a Mulungu amene anawapatsa pa phiri paja kudzera mwa Mose. Anayamba kupembedza milungu ya anthu a mitundu ena, ndipo Mulungu anapitiriza kumawachenjeza kuti mukapitiriza zimenezi ndiyitana munthu wina kuti adzakutengeni akupitiseni ku ukapolo. Koma iwo, chifukwa chakuti amadzimva kuti ndi ana a Mulungu, samakhulupirira kuti Mulungu angafike nthawi yokuti mpaka akawaponye m'manja mwa anthu ena. Ndipo anapitiriza kuwachenjeza kudzera mwa aneneri ake osiyanasiyana. Kumapeto kwake, Mulungu atatopa nawo, analola kuti Nebukadineza abwere adzawawononge, ndipo mu chaka cha 586 BC anatengedwa onse kupita ku Babuloni, kumene anakazunzidwa ndi ma Babylonians. Amawadyesa zakudya zimene samayenera kudya, amawagwiritsa ntchito mwa ukapolo, ana awo amuna amatengedwa ndi kuchitidwa zinthu zoyipa zosiyanasiyana ndi kuwatenga kuti azikatumikira nyumba zachifumu. Amazunzidwa munjira zosiyanasiyana, anali akapolo ama Babylonians. Ndipo Ayuda atadandaula kwambiri, lero nsono Mulungu watuma profeti wake kuti akawathunzise mtima kuna kuti musadandaule, ukapolo umene unalipo chifukwa cha kusamvera kwanu, ndipo mukasiya, mukasintha, mukatembenuka mtima, inuyo muzabwerera ku Yerusalemu, mudzabwerera ku dziko lanu, dziko la mkaka ndi uchi, ndipo mukapitiriza kukhala ana anga, mukapitiriza kusangalala mdziko lanu. Abale anga okondeka, Mulungu amatiyankhula mu njira zosiyanasiyana. Monga ife Akatolika, Mulungu amatiyankhula kudzera mwa ansembe ake, kudzera mwa atumiki ake. La Mulungu lililonse pamene tapita ku tchalichi, kaya mwina ndi tsiku lililonse pamene tapita ku tchalichi, timakhala tikumva mawu a Mulungu, Mulungu akutiyankhula. Kodi tikamapita ku tchalichi timapita kuti anthu angotiona, kapena kuti tikamvetsere mawu a Mulungu ndi kuchita zimene mawuwo akufuna? Nkuthekatu kuti inunso ndine tili ngati gulu lomwe lija la Israeli lomangomva mawu koma kumachita zinthu zosemphana. Nkutheka kuti inu ndine tapanga milungu yathu, tasiya kupembedza Mulungu weniweni amene anatipulumutsa ku Igupto uja, tasiya kupembedza Mulungu weniweni amene anatitenga ifeyo kudzera mwa kholo lathu Abrahamu, tasiya kumpembedza amene uja, tatsekula timilungu tathu tina take timene tayamba kumatipembedza. Nkutheka tikupembedza anthu anzathu, nkutheka tikupembedza chuma chathu, nkutheka tikupembedza katundu amene Mulungu atipatsa, nkutheka tikupembedza dziko lapansi, tayiwala kupembedza Mulungu amene anatilenga. Ndiye Mulungu kuyambira kumayambiro komwe anakhala koza Ayuda aja, ngati simutembenuka mtima Ndidzakusiyani m'manja mwa anthu oyipa, anthu adzakuzunzani, tchalitchi lanu limene mumalinyadirali adzaligumula, tawuni yanu, city yanu yokongola ya Jerusalemu imene mumanyadira adzayigumula, katundu wanu yense adzatengedwa, adzapita. Ifenso kutheka tikapitiriza kusamvera Mulungu, Mulungu adzatisiya m'manja mwa adani. Nkutheka tumwina mavuto ena amene tikukumana nawo lero nchifukwa chakuti Mulungu akufuna kutilanga chifukwa cha kusamvera kwathu. Nkutheka zipwirikiti zambiri zimene zikuchitika lero pa dziko lapansi zikuchitika chifukwa chakuti Mulungu akufuna kutilanga chifukwa cha kusamvera. Mulungu akufuna timvere mawu ake. Iye ndi amene anatilenga, akufuna ifeyo tichite zimene iyeyo akufuna. Ndipo Mulungu, tikuona mkuzera mawu athu oyamba kuna kuti Mulungu ndi wachifundo, sikuti amatiumira mtima mpaka kale. Ngakhale anatumiza ana ake aja ku ukapolo, koma atatembenuka mtima akutumiza uthenga wowathunzitsa mtima, ndipo akunena kuti adzabweretsa ku dziko lawo. Mulungu wathu ndi wachifundo. Mulungu wathu sawerengera zolephera zathu. Olo timulephere, olo timuchimwire kambiri kotani, koma Mulungu sayang'ana zolephera zathu. Nchifukwa chake mu uthenga wathu wabwino wa tsiku la lerochi tikumva akunena kuti akuti chikondwerero chimene Mulungu amakhala nacho pamene munthu mmodzi wosochera wabwerera chimakhala choposa chikondwerero chimene amakhala nacho chifukwa chokhala ndi anthu ambiri amene akusatira iyeyo. Mulungu amakondwera pamene tatembenuka mtima. Kumwamba kumakhala chimwemwe pamene munthu mmodzi amene anali wosochera waganiza kuti atembenuke mtima ndi kubwerera kwa iye, chifukwa Mulungu ndi wachifundo. Munyengo ino ya Advent ndi nyengo yotembenuka mtima. Mulungu akutikumbutsa kuti ndasala pang'ono kubwera, ndipo pamene ndikubwera ndikufuna ndizakupezeni mtima wanu uli woyera. Tikuyenera kutembenuka mtima. Nchifukwa chake munyengo ino timalimbikitsidwa kuchita nawo mibindikiro kuti tisinkhesinkhe za moyo wathu, timve kuti kodi talephera pati. Timalimbikitsidwa kupita ku sakramenti lakulapa, kupempha sakramenti lakulapa ndi cholinga chokuti tiyeretse moyo wathu. Pamene pa Khrisimasi tidzakondwerera kuti mwana wa Mulungu wabadwa, mpulumutsi ndithu wabadwa, adzabadwire mu mtima woyera. Taonanso mmawu athu oyamba aja akunena kuti ati ife anthu olalika, ife ansembe, tifuule ndipo tikuwuzeni kuti Mulungu akubwera. Akuti tifuule, tikulimbiseni mtima, tikuwuzeni kuti ngati mwakhala opanda mankhwala mzipatala, Mulungu akubwera. Ngati mukukanika kupeza fertilizer, Mulungu akubwera. Ngati mukukanika kupeza fuel, Mulungu akubwera. Akuti tikuthunzitseni mtima. Ngati simungayende pa msewu kuonetsa kusakhutitsidwa kwanu ndi zinthu zina zake, simungayende pa msewu kuopa kuti anthu ena akakukhapani mzikwanje, akuti Mulungu akubwera. Akuti ngati anthu akuba ndalama za boma sakumangidwa, omamangidwa nkumakhala anthu okuba nkhuku ndi abakha, akuti Mulungu akubwera, adzaweruza. Oweruza lerolo amaweruza mopanda chilungamo, Mulungu mwini wake akubwera kudzaweruza. Akunena kuti ngati anyamata akugwiritsidwa ntchito kumapasidwa zikwanje kuti pitani mukakhape anzanu, akunena kuti nthawi ikubwera imene anyamata adzagwiritsidwa ntchito mu njira yoyenera, adzathandizidwa kupasidwa mabizinesi ndi cholinga chokuti moyo wawo ukhale moyo wolemekeza Mulungu. Sadzaphunzira kupeza zinthu mu njira yolakwika, adzaphunzira kupeza zinthu mu njira yolondola. Ndi akuti ifeyo atumiki tikulalikireni zimenezi. Musamadandaule, Mulungu wanu akubwera. Yesaya ndi amene akunena zimenezi. Mulungu akubwera ndipo adzatichotsa mu ukapolo umenewo, ukapolo umene tinalowa chifukwa cha kusamvera kwathu. Koma chifukwa choti tazindikira, Mulungu akubwera kudzatichotsa mu ukapolo umenewo. Timpemphe Mulungu kuti awatimasule mu ukapolo umene tili nawo lerolo. Kodi ukapolo umene muli nawo ino ndi ukapolo otani? Kodi mwasanduka kapolo wa chuma chanu? Mwasanduka kapolo wa mkazi wanu? Mwasanduka kapolo wa mwamuna wanu? Mwasanduka kapolo wa mkazi wa makolo anu? Mwasanduka kapolo wa andale? Mulungu akubwera kudzakumasulani. Ndilo tanthauzo lenileni la Advent. Mulole kuti Advent ikumasuleni mu nsinga zonse zimene zakhala zikukulepheretsani kutumikira Mulungu. Timulole Mulungu atimasule ku nsinga zonse zimene zikutilepheretsa kuti timtumikire ndi mtima woona. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.